Así estamos viviendo este primer día de festividades, el sexto Festival de Danza Folclórica acá en el barrio Jesús del Gran Poder, que ya se ha vuelto una tradición. Año tras año estamos compartiendo esta noche cultural los días viernes, el primer día de festividades. Sí, estamos listos, entonces lo recibimos con los fuertes aplausos a la agrupación de danza folclórica San Miguel de Rañas desde Nabón. Fuertes los aplausos, por favor. Mi amor, traje esto para ti. Qué hermosas flores, me encantan mucho. Quiero decirte algo, no sé cómo. ¿Qué me quieres decir? Dime ahora que estamos solos. Mi amor, me quiero casar contigo. ¿Ahora? Si hubiera cómo, sí, me casaría hoy mismo contigo. Pero, ¿y mis padres? ¿Qué van a decir? Solo dime lo que sienta tu corazón. Qué linda la tradición de
Y así compartimos esta gran presentación de la agrupación de danza folclórica San Miguel de Rañas. Y señor, vea qué bonito. Y ya prevenimos al cuarto grupo. Ahí está, fuerte los aplausos.